An chóisir is tidal an Caibidil seo, an chóisir gur tagaríag dó in san chéad chuid den leabhar ar fad. Gan áras ní bheith fi súilgeach spéis ró bhuar ag buacha lóg a ggóisir do chuid a hisismóirí. Tar éis an tail ní daoine iad as ní rah saoil ar bithecó sul ar hanig ann do féin. Tá chum bhfuil sé bréan bailithe agus dú dóite de gachrod. Tá agala ar ionmarcha stadéiríanamh ar agala go dárlóch burnout do. Ní mai leis an bí atá chuir éiread an chóisir tá sé róghalánta dar leis agus de bear leis héin pizza nó Chinese. Is measa fósaíad na daoine atá techt chun na cóisire. Muoite na háite nó cáda garamúla iad don chud is mó. Daoine sihire daoine bhfuil féchan suas sa télacha. Ach, tugann sé éan rud a bhain fé le fé nara. Máthir éime an cailín a bhfuil dúilge ionte, agus bhfuil cónaíte go dtíreach síos an bóthir, níl siise ann in éair. Tá cúis le seo, ach nochtar duine níos déanaí. Ach, fecin ruáin gachatáir siúil agus cloisin sé gachrod atá rá. Díine a cimilt choise dá chéile agus iad a caint ar stailc ocrais agus iad á stúáil féin le bia ag an óm giana. Geachtaine a ggóil sláinte ahar agus a bháthar ach a héin mí hocaid an féin ar feag an nama go léir.